Assalamu alaikum. Beggún bála asón né? Añí bála así. Toi añára hontú aiccí hoitó né? Hontú aiccí de? Brek Waisottún. Añára kiyór babote haz gorí hoi faro né? Saf sutarár babote haz gorí. Toi onora beggúne hát tat dúo né cúndor gorí foriskar gorí sabun di? Accá, endilla sabun tuáñra zodi dúo dóile, age hobar, dine hobar hát dúa foré. Dine hobar hát dúa foré? Sóbar. Age tinbar. Age tinbar. Fise tinbar. Beggúne zano zano né? Te ebar son. Añí hát dóni hoiyum, onora beggún diyan di fúno. Age tinbar, fise tinbar. Agottú tinbar hoiyum. Ek nombor mazé óilde nize hána háibar agottú foriskar gorí sabun di ki gorá foribó? Hát dúa foribó, ek nombor. Dui nombor mazé nizor cóñço bái, cóñço boinore hána hábai dibar agottú sabun di foriskar gorí ki gorá foribó? Hát dúa foribó, diyan. Tin nombor mazé te añárar ma, boin, dada, dadi, nana, nani nai, ítara totorhari no kúre, salon fat dibar lai. Te salon talon fat dibar, totorhari kúribar agottú sabun di foriskar gorí ki gorá foribó? Hát dúa foribó. Age tinbar giyói, abar fise tinbar fúno. Fise tinbar óilde añára te fahána gorí leftinot zai no agi, agi zano na, leftinot fahána tahána gorí aái baade, leftinot neli aái baade añára sabun di ki goijjóm? Foriskar gorí hát dí felaiyum, ek nombor. Dui nombor mazé óilde añára cóñço boin, cóñço bái, cóñço boin, cóñço bái ítara nai, ítara honó fundi zane no de, zara niki áte fundi no de na, ar zonottú funduwa zane no fare. Te ze niki funduwa dibo, hoi fare fahána gore baade ki gorá foribó? Fahána gore baade funduwa di, ze funduwa dibo, tattú foriskar gorí ki gorá foribó? Hát dí fela foribó. Ar ekkán óilde añárar góror ata asé, ya duiyan giyói, ar tinbar mazé foila, só lombor mazé tinbar du, fise tinbar du duibar hoiyí. Ar ekbar nai, ar ekbar óilde góror said age te hosora bosora no táke, táke gór kusa mari totorhari kúre ikke dikke abi zabi yano no fela. Te góror said age te kusai tusai baade cúndor gorí dustbinot felai di, lalor mazé felaibo de, lalor mazé felaibo de honnúa, zenni no fosibo ín felaibo de honnúa, lalot. Fosibo de ín felaibo de honnúa, aillot. Te cúndor gorí gór duar kusai, said age te kusai baade ki gorá foribó? Dustbinot felai baade sabun di foriskar gorí ki gorá foribó? Hát dí fela foribó. Ekkán thík asé na? Te beggúne ói diyan di fúinno zano na? Há? Te beggúne mani soliban na? Sai hone hone mani soliba, át tulon sai. Beggúne mani soliban zano na? Há? Accá, wada goron na beggúne? Há? Te beggúne te hámaká mani soliba. Te mani solile sai, wada goron te beggúne añára mani solim hoiyére. Añí zin hoiyum beggúne añára mani soliban na? Te onora zodi mani solon de hár laf óibo? Añárar laf óibo. Te tuáñra cúndor gorí ga gusól diba, sokale gúmottú uçí dat doliba, thík asé na? Dat dolile dat thík no uçíbo, bac no uçíbo, thík asé na? Te cúndor gorí mani soliban na? Há, thík asé.